Te hás gorí salam zanadde hone, zibá Jamtoli Kemp 15, aró ziyán S7 asé, S7 or Ayaz bái. Te aró tara nagor de hoto din, 2024, 9 mac, 11 tarík. Te yián de Ayaz bái ki hoór? Añí Ayaz de así toiyar, hókkolla zan doiya. Hotá dona sáñti báiyain no zaiba hoi fisa. Ahle yekin zindabad, munafek murdabad. Añí Ayaz de así toiyar, hókkolla zan doiya. Hotá dona sáñti báiyain no zaiba hoi fisa. Ahle yekin zindabad, munafek murdabad. Ahle yekin zindabad, munafek murdabad. Zibá óiye Mondhura nayara nolboi nara Ayaz bái. Nizor hókkor lagi ó bái zan dibolla toiyar. Zibá óiye nolboi nara mara Ayaz bái. Nizor ma boinor bodola loibolla zan dibolla toiyar. Hotá dona sáñti báiyain no zaiba hoi fisa. Hotá dona sáñti báiyain no zaiba hoi fisa. Munafek dekíle bái duraiyó mariba. Noile zan diyum, noile dec loiyum, noile zan diyum, noile dec loiyum. Ziyán óiye Jamtoli aró Kemp 15-t. S7-ot asé ehón Ayaz báiyor górgan. Ziyán óiye Jamtoli aró Kemp 15. Zibá óiye nolboi nara mara Ayaz bái. Zibon táite honodin no fisa no zaiyum, munafek kempor mazé táito no diyum, noile zan diyum, noile zan loiyum, noile zan diyum, munafek no raikkúm. Añí Ayaz de así toiyar, hókkolla zan doiya. Añí Ayaz de así toiyar, hókkolla zan doiya. Hotá dona sáñti báiyain no zaiba hoi fisa. Ahle yekin zindabad, ahle yekin zindabad, munafek murdabad. Ahle yekin zindabad, munafek murdabad. 2024-ot ki óiye sóna? Tóile fúno báiyain munafekkor góthona. Hoddún hoddún ma boinore goijjé tará zulumi. Óiya noiya dóri dóri ziyólot fatháili. Yián de ki goillí, koumor dilottú niyolili. Yián ó bái ki goillí, koumor dilottú niyolili. Honodin hoillar bái, honodin kempor mazé táito no diyum. Munafek aile báiyain lorai mariyum. Ahle yekin zindabad, he munafek murdabad. Ahle yekin zindabad, munafek murdabad. Ayaz báiye hoór hotá hánot golaiba, honodin sáñti báiyain fisa no zaiba. Ayaz báiye hoór hotá hánot golaiba, e munafekkore zaga kempot no diba. Ziba Zibá óiye sebenor amar Ayaz bái, nizor hókkor lagiyó bái zan dibolla kurban, noóile zan diyum, noóile zan loiyum, noóile zan loiyum, noóile zan diyum. Arkanot accíl górgan, Ayaz báiyor górgan accíl ar no luwaina. Tóile báiyain fúno tuáñra góthona. Nizor hókkor lagiyó bái zan goittó sai kurban, nizor hókkor lagiyó bái zan goittó sai kurban. Aññí Ayaz bái, aññí Ayaz bái zan dibolla así báiyain toiyar. Ale Yekin zindabad, munafek murdabad, Ale Yekin zindabad, munafek murdabad.